buen ambiente, deporte y color, mucho color. Esas fueron las notas predominantes en The Color Run, la carrera popular más pintoresca y llamativa de la ciudad de Valencia. ¡Tres, dos, uno, adelante! Porque miles de personas se congregaron en las inmediaciones de la Marina Real Juan Carlos I para disfrutar de una carrera única apta para todas las edades. ¡Nos encanta! Venimos a divertirnos mogollón y vamos a ganar la carrera a tope. Pues eso, venimos a divertirnos y vamos a pasárnoslo genial. Es la primera vez que lo hacemos, sí. Pero el año que viene... ¡Volvemos! ¡Volveremos! Porque daba igual correr que andar. Lo importante era cubrir los 5 kilómetros del recorrido con la mezcla de colores más llamativa y frenética posible. Tanto es así que algunos no dudaban ni un instante en recrearse sobre el colorido tapiz de la carrera o en pasar varias veces por los puntos de control. Sí, creo que éramos los únicos que hemos corrido. Creo que de carrera había poco, porque todo el mundo andaba, o sea que creo que carrera poca. Nadie se implicaba, iban todos andando, quitando nosotros. Sí. Ha sido muy divertida. Ahora tragas polvo por un tubo. Eso. Casi no puedes ni respirar, pero bueno. Nada, hay que aguantar la respiración al pasar y ya está. Una vez pasado, ya quedas así de mona. Así de guapa. Lo que está claro es que una vez más Valencia fue el escenario perfecto para disfrutar de una jornada de deporte y diversión, ya que durante la misma acompañó el buen tiempo que sirvió para que la conjunción de música y explosión de color fuera más que perfecta. Y es que, como dice la canción, Valencia es la tierra de las flores, de la luz y del amor, y a partir de ahora, también del color.